Kisa jrapsa. Just 5 minutes. Puilano tini chini TTAADC hapang bai luajijak Tipra Football League Under 19. O luajijago tini participate khlaikha chini Baijalbari sub zonal bai Baijalbari sub zonal. Tini o pandao manjak phaikha tini borom gwnang Honorable MDC Shri Ananto Debbarma, borom gwnang Shri Bishu Debbarma, tei Baijalbari tei Basebari ni sub zonal ni sub ZDO, tei chini Baijalbari sub zonal tei Basebari sub zonal ni chairman, tei joto chini social worker rokno bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tei dolni team ni je players rokno bo dolni no ani hamjakma kupulung yapharwi norokno thaini kok bwcharnani muchungo. Tini jotono saimano chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Bir Bikram Manikya Bahadurni achaima sal. Tini o salo tangwi chwng football thwngnai klaikha, obo norok keha cherwi sai khwnaribani. Tangwi hwnkhe norok jotono sio, jephuru chini sikla chalairok kha kaham tong kaham sak kaham tongnai, aphuruno chini somaj bo kwrak wngnai. Aboni bagwi chini je bubagra Bir Bikram je imang nuklangmani, chini o hani bagwi samung tangna muchung langmani, samung tang baiya je bar kwlangwi thangmani, abono samung tangnani bagwi chini haino hai chini Maharaja Bir Bikram kaya, chini Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni sago tongo. Bini bisingtwi chini hani lukurokno kha baksa phan baksa yak baksa twlangwi o hano jwngjal phiyoknani bagwi tini chini bubagra soyong lam riwi tongo. O lam rithani chini sikla chalairokno belai kheno logi nango. Aboni bagwi chwng chini sikla chalairokno kha kaham, tong kaham toninani bagwi chwng khela dularok khlaina bagwi belai kheno sak thana nango. Aboni bagwi chwng uansukthai kwlaio. Chwng tabuk uansuk naikha hwnkhe chini kami amchairogo kwbangma jagarogono chini sikla chalairok kaham kaham porinai, kaham kaham nukhungni cherairok, kaham kaham school porinairok tini drugs bai kubulwi tini ram korbai tini sak hamya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng TTAADC hapango Tipra Motha phaimani yagulo tini chwng uansukha chini sikla chalairokno chwng thwngmungni bisingtwibo chwng career swnamwi mano, bongno sak kaham kha kaham tong kaham bai tongwi mankha hwnkhe. Aboni bagwi tini Sports and Youth Affairs Department ni bwkhaktwi ang sak baithang tei chini Honorable CEM Sri Purno Chandra Jamatia tei chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Manikyani naikolphang bai tini o tournament chini chengjakkha. Inter-zonal competition ge je knockout kwplai khnai, final, quarter final, semi final, final hwnkhe Khumulwng Stadium o thwngwi nai, je kwplai wngnai first prize hwnkhe 3 lakh prize mannai, second prize hwnkhe 1.5 lakh mannai, third prize hwnkhe 75,000 mannai. Chini Tripura hao omono puila history je aswk kwbang rang bai chini o thwngkwrwngrokno chwng moitri tongmani. Aboni bagwi chini thwngkwrwngrokno chwng sip sip khe kwrwngkuk khlaiwi chwng national international players swnamnani bagwi chini TTAADC hapang Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi belai kheno sak thalaijak. Tei bubagra belai kheno chini sikla chalai bagwi uansukjak je chwng saimano chini India o football thwngkwrwng tongo. A jagao chwng sabono sini khe Baichung Bhutia, Sunil Chhetri, borok chwng sini. Keba ang sanani muchungo chini Tripura hasteo bo kwbangma jagao chini Tiprasa Sunil Chhetri, Baichung Bhutia kwbangma achaijak tongo. Phiyaba borokno technically, financially thik mote borok support mayani bagwi borok tini o thwngmani se maya wngwi tongo. Aboni bagwi tini TTAADC hapang uansukha, kha kwbang kwrwng kwrwng thaya thangwi chini thwngkwrwngno thwngmano hapharo sosabwi kwrwngkuk khlainani bagwi tei drugs bai hakchalwi chini sikla chalairokno sak kaham tong kaham khe toniwi bwskango thansani chobao khorang tisawi ongkhor manani bagwi. Aboni bagwi phaidi chini thwngkwrwngrokno ang koinai bwskang jorabo football thwngmani yagulo kwbang karate, boxing, gymnastic kwbangma Chini traditional game rok oborok bo bwskango chwng twrwk twrwk mwthangwi thangnai. Tei kwrwngno teibo kwrwng swnamwi chwng kuchuk level o rohornani chwng TTAADC hapang chaitugwi tongo. Bubagrani naikol phangbai, chini Honorable CM ni twidulmung bai. Tai ang obono sanai, tini jesa dol phan chini thung, jesa dol phan hari thung, chwng nok kaisa nok thwnglaima hai chabo, chwng tini thwngnaino bo, dolnaino belai kheno kha kaham yapharo, harinaino bo kha kaham yapharnai, jitinaino bo kha kaham yapharnai. Tangwi hwnkhe harinai tongwi se tei dolsa jitibo, harinai kwrwi khe tei dolsa jiti maya. Aboni bagwi dolnaino important o khela thwngthani, kene khe kwrwng rwngya haino kwrwi, tini khoroksa chini man bisingtwi bwskango chwng tei agolainai. Tei ang obono tini o manni bisingtwi jotto chini hasteni lukurokno eba saklaina muchungo, tini Bubagrani kwthar achaima salo rwgwi chini Khumulwngni je stadium tongmani, obono bwskango Maharaja Bir Bikram Stadium swnamjaknai. Oboni mung Maharaja Bir Bikram Stadium phaljaknai. Tini chini Bubagrani achaima, kwthar achaima salo rwgwi chini kwthar samung chengkha bwskango chini sikla chalairokno kha kaham sak kaham tonina bagwi o thwngmungni bisingtwi thwngmungno hapharo sosabwi drugs bai chalai tongnani bagwi chwng jotto amchaini lukurok chwng aware ma tongnai. Tangwi hwnkhe chwng sikla chalairok jephru kwrak wngnai, aphuru somaj kwrak wngnai. Aboni bagwi chini sikla chalairok belai no important chini somajo. Norok kwrak kaham kwrwng tongkhai se chini somaj bo kwrak wngnai. Aboni bagwi phaidi bwskang jorarogo teibo chwng omo hai khe kha baksa phan baksa yapri baksa khe chwng lam rwlaiano. Bwskango chwng chini choba kwplainani bagwi Bubagrani imangno mukthang swnamnani bagwi jotto chini lukurok tini Maharaja Bir Bikram achaima salo chwng swmai chalaiano. Phaidi Bubagrani imangno chwng mukthang swnamna bagwi jotto chini chalairok kha baksa phan baksa yapri baksa chwng yapri salainai. Tini bagwi aswk sito haino hai dolnaino no ani kha kaham yapharwi ani o kok bathum samani orono paikha, norok jotono kaham kwrwng tongdi, jotono kaham tongdi, hambai.